Pob mis Awst ers 1999, mae Gwyl Pride wedi chynnal yng Nghaerdydd. Mae gwreiddiau Pride yng Nghaerdydd 35 mlynedd yn ôl yn 1985, lle cafodd digwyddiad I drefnu mewn ymateb I gynnydd mewn trosedd casineb yn erbyn pobl hoyw yng Nghaerdydd, a stigma a rhagfarn yn erbyn pobl LGBTQ+ yn y cyfryngau oherwydd yr epidemig AIDS. Yn yr 80au, roedd hawliau hoyw yn absennol. Erbyn heddiw, mae'r digwyddiad yn denu 15,000 o bobl ac yn cael ei ystyried fel un o'r digwyddiadau Pride sy'n tyfu gyflyma yn y Deyrnas Unedig. Mae'n cael ei drefnu yn llwyr gyn wirfoddolwyr sy'n gweithio gydol y flwyddyn I roi cymorth I bobl LGBTQ+. Yn yr 80au, roedd gan Gaerdydd gymuned hoyw fechan oedd yn gallu ymgynnull mewn 2 neu 3 bar. Ac yr ymdrechion I wneud i'r rhain edrych yn anhysbys, roedden nhw'n parhau I fod yn darged I drosedd casineb. Yn dilyn hyn, trefnodd griw bychan o drigolion hoyw Caerdydd o'r ymdaith, o Stryd yr Frenhines hyd at undeb y myfyrwyr yn cario baneri efo negeseuon fel Gay Love is Good Love. Cafodd yr ymdaith I derbyn mewn ysbryd eitha da gan drigolion cyffredinol Caerdydd. Hyn, roedd mwy o wrthwynebiad yn y blynyddoedd I ddod wrth i'r epidemig AIDS datblygu ac wrth i'r cyfryngau ddefnyddio hyn I ledaenu negas homofobaidd. Esblygodd y digwyddiadau bychan hyn I ffurfio Pride Cymru, efo'r wyl swyddogol gyntaf yn cael ei chynnal yn 1999 ym Mharc Biwt, yn denu torf o tua 5,000 o bobl. Roedd y digwyddiad yn ymatab I gynnydd pellach mewn trosedd casineb yn erbyn pobl hoyw yng Nghaerdydd yn y 90au. Yn ogystal â'r wyl, mae Pride Cymru wedi datblygu I fod yn elusen sy'n cefnogi pobl LGBTQIA+ gydol y flwyddyn trwy wasanaethau cymunedol a chymdeithasol. Bod Pride wedi cychwyn yng Nghymru yn yr 80au, mae Pride yn deillio o derfysgoedd Stonewall yn y 60au. Bod llawer o bobl yn gyfarwydd efo'r enw Stonewall fel enw ar elusen, does dim llawer o bobl yn gyfarwydd efo hanes y terfysgoedd. Cychwynodd y Stonewall Riots yn oriau man y bora ar yr 8-20 o Fehefin 1969, mar y Stonewall Inn yn Greenwich Village, Efrog Newydd. Pan gychwynodd Pride, roedd y profiad o ddod allan yn un anodd a phryderus. Nes I siarad efo Dr Daryl Leeworthy, hanesydd ac awdur A Little Gay History of Wales am y profiad o fod yn hoyw yng Nghymru yn yr 80au. So, sut oedd y Prides cynnar yn yr 80au? Gwahaniaeth mawr oedd hawliau. Yn yr 80au, roedd hawliau hoyw yn absennol. Yn absennol o'r gyffraith, yn absennol o'r swyddfa, yn absennol o'r gymdeithas yn gyffredinol. Ar hynny heb sôn am HIV/AIDS neu adran 28, Section 28. Mae'r pethau hynny yn unimaginable I ni nawr, achos adran 28 oedd ofnadwy I pobl ifanc queer. Gallai dim person ifanc queer yn dysgu am ei hunan. Yn yr ysgol, yn y llyfrgell, yn y amgueddfa, roedd ei teimladau yn pretend, meddai Mrs Thatcher. So, felly, bywyd oedd mixed, roedd fun, stwff cas hefyd. Ond serch pethau cas na I gyd, oedd Pride yn lefydd hapus o ddan? Pride cynna fel protest, really, rather than parties fel nawr. Ar y baneri oedd slogans fel hoyw yn dda. Y prif symbol oedd y triongl pink, nid yr enfys, ar ôl yr ail rhyfel y byd ac y Naziaid. Ar y Prides cynnar, oedd pethau'n iawn, really, gyda pobl yn y stryd. Bemusement, ond dim problem, dim ots, meddyn nhw. Ac eithrio yn 1987, y canol yr epidemic AIDS, wrth gwrs. Yn Hale y Frenhines yn Caerdydd, diweddod rhywun, dylech chi fod yn y gas chambers. Gwerthodd rai pobl stickers car a dweud, stopiwch AIDS, rhedeg dros hoywon. Unimaginable. So sut oedd dod allan fel person hoyw I ganol yr AIDS epidemic, I ganol yr holl hostility na? Profiad dod mas yn nerve-wracking bob amser.
Nawr, mwy o bobl yn deall y closet wrth gwrs. Yn yr 80au, dim lot o bobl yn deall y closet. So, oedd difficult i bobl ifanc yn yr 80au i dod mas, dod allan. Felly mae'n soft a landing nawr. Dwi'n meddwl am y closet LGB, wrth gwrs. Dim ond y closet pobl traws. Pobl traws yn difficult yn yr 80au nawr. Yn Gymru ac yn y byd, pobl traws yn profi rhagfarn dyddiol. Os fydra ni feddwl yn ôl i 2015, pan o'n i yn 15 oed, doedd gynnon ni ddim pandemig, oedd gynnon ni ddyn lyflu o'r enw Barack Obama yn rheoli America, doedd gynnon ni'n Brexit, ac oedd y byd yn hunky-dory, ac oedd i'r noson cyn fy arholiad bioleg tygau i, ac o'n i'n gwybod mod i angen deud rhywbeth wrth mam. So dyma fi'n hofran, law grisia tra oedd hi'n greu ffotel dŵ poeth. Dyma'r ddau yn mynd fyny grisia, ar ôl mi ddweud mod i angen deud rhywbeth wrth i. A oedd hi'n meddwl mod i'n poeni am yr arholiad. A dyma fi'n mam, dwi'n poeni am yr arholiad. A nes i ddeud yn y ffordd mwyaf odd. Nes i ddeud rhywbeth fel, mam, dwi'n gwybod ti wastad yn siarad efo fi am genod, ond dwi'n misio chdi siarad efo fi am genod, dim mwy, dwi eisiau siarad am hogia. A nath hi, dwi'n meddwl nath hi ddall be ni drio ddeud, a nath hi just gafal yn y fi roi hug i mi, a deud, ti wastad yn fab i mi, dyna fyth am newid, dwi'n digaru di, mae pob dim yn iawn. A just o'r eiliad yna, dwi'n teimlo fel person hollol wahanol, just mor hapus, mor agorad, yn byw fel fi. A deg gwir, o pawb yn y teulu yn wych, mae nain yn gret efo fi. Mae wastad yn gofyn os mae'n mynd efo hogia a ballu, a mae wrth i bodd. Mae profiad pawb o ddod allan yn gwbl unigryw ac yn gwbl bersonol. O'n i yn andros o lwcus pan nes i ddod allan. So oherwydd y teulu a ffrindiau rwnd fi, nes i allu dod allan yn y ffordd o'n teimlo gorau a cyfforddus a jyst naturiol iddo fi. Ond dydy pawb ddim mor lwcus â hynna. A dyna pam dwi'n meddwl mae Pride mor bwysig y mae o. So dydych chi beth rili gallu gesio be fydd reaction teulu neu ffrindiau. Ond mae'n gwybod bod yna griw o bobl yn dod allan yna cymdeithas cyfan mynd i gefnogi chi a dathlu chi diambwys be. Mae o'n mor galonogol. A dyna ydi Pride yn y diwedd, dathliad o ni fel cymuned, ond hefyd dathliad o pa mor bell da ni wedi dod ac yn denu sylw i faint pellach sgwrn ni fynd. Fel hogyn o ben llun, oedd dod allan yn hoyw yn brofiad anodd, dryslyd ac unig iawn. Ond mae Pride Cymru yn gyfle i ni heddiw atgoffa bobl ifanc sy'n mynd drwy amser anodd, bod yna gymuned yn disgwyl amdanyn nhw allan yna. Daw eto enfys ar fy ryn. Beth effaith Llywodraeth Thatcher ar y gymuned hoyw? O'n i'n gwachod y Drag Race UK yn ddiweddar ac yn y drafodaeth am Section 28, a dyna'r cyntaf nes i glwad amdano fo. Yr effaith y Llywodraeth Thatcher yn yr 80au ar y gymuned hoyw oedd unimaginable i ni nawr. Rhwng yr epidemic AIDS, Adran 28, Section 28, y Llywodraeth yn dweud, na, sorry, dim ots i ni, not our problem. So y gymuned yn dweud, digon yw digon, really, digon yw digon. Hence, y Pride cynnar. O bellach mae Pride yn barti, yn ddwnsio yn y stryd, ond mae'n bwysig cofio nath o'n cychwyn fel yna. Nath o gychwyn fel gorymdeithio a brwydro am hawliau. Eleni, oherwydd Covid-19, mae'r digwyddiad wedi symud ar-lein. Ond be mae Pride yn ei feddwl i chi? I fi, mae Pride yn cyfle i cael rili dathlu y ffaith bod chi'n wahanol a bod yna'n byd yn bod efo chi os ydych chi'n wahanol i bobl eraill. Mae yn cyfle i ni dathlu y diversity eang o bobl anhygoel sy'n yn rhan o'r gymuned yma a jyst bod yn ni'n hynna'n heb dim ofyn o gwbl. Mae o hefyd probably yr unig amser fydd y straight white male yn y minority, ond na phoeni'r straight white male, pidiwch â poeni, as long as da chi'n cyfri chi'n fel alai i'r gymuned, mae yna croeso cynnas wrth gwrs i chi yna hefyd. Pride i fi yn just fel diwrnod lle ti hefo'r dy deulu, ti hefo'r pobl sy'n dall ti y mwyaf, sydd wedi bod trwy
be ti wedi bod trwy, a mae o'n un o'r diwrnodau lle ti'n jyst yn teimlo mwy o saff am eich chdi dy hun, a sut ti'n teimlo, a sut ti'n teimlo am y person ti'n caru mwyaf, neu be bynnag. Mae balchder yn bod yn hoyw yn meddwl i fi balch i fod fi'n hun. Bod yn really proud o'n unan, o le fi wedi bod ac i le fi yn nawr. Ddim fod yn ofon i fod yn hunan, i bod yn falch gyda'r ffrindiau fi gyda'r bywyd sy'n gennau, sy'n joio gyda'n rieni, jocan gyda fy mrodyr yn beth i taste fi yn pobl. A just gallu joio joio bywyd a caru'n unan. Y peth fwyaf bwysig i fi.